Harus bisa, mak. Cuma harus benar-benar diamalkan ayat Allah. Kalau tidak sanggup adil, cukuplah satu. Kalau adil, silakan. Bapak adil, alhamdulillah, maju, Pak. Teungku, oli kami sudah tua, tambah oli baru. Pak Teungku, oli barunya tidak sesuai dengan mesinnya, mesinnya sudah tua, ganti mesin. Baru tiba agam tanyoe kan nyoe. يا رسول المحبة، يا رسول السلام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban ibu-ibu, sehat? Bapak Teungku, Teungku-teungku sehat? Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-Malikul Quddusus Salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Afdalul anam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram. Wa sallama tasliman katsira daiman ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma in kana qauli hadza mardiyan indaka ya Allah, faftah qulubana wa sam'ana wa absarana wahdina ila siratikal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, sidang pendengar tausiah yang dirahmati Allah. Buat langkah utama saban sare geutanyoe sabe tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon ucapan geutanyoe, alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian selawat beserta salam sama-sama geutanyoe baca kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam deungon ucapan geutanyoe, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain." Hana tuwoe takzim penghormatan kamoe nyang paleng utama kepada Teungku Geuchik gampông geutanyoe, nyang mulia Teungku Imum gampông geutanyoe, nyang mulia tuha peuet tuha lapan, tokoh-tokoh dalam masyarakat, ketua pemuda, penerus bangsa, ketua dusun, nyang terhormat, nyang kamoe muliakan, dan teurimong geunaséh kamoe kepada teungku-teungku panitia acara dakwah geutanyoe malam nyoe. Dan juga terima kasih kamoe kepada Teungku Son, Teungku Son Sistem nyang nibak malam nyoe ka bersusah payah juga untuk neusetil suara yang sangat luar biasa. Masya Allah. Pakon meunan mi? Beurokon jameun gohlom na ata-ata lagée nyoe. Dakwah jameun nyang keuh ceurobong tek geuikat u pucôk u tadeungoe su lam tanoh deh. Uroe nyoe deungon na sound system, alhamdulillah su ka mangat tadeungoe. Ureuëng-ureuëng pih ka lagak su lagée lôn malam nyoe kon hi lagak su. Peudahai boh pane ngon tring teuplah lagak tring. Nyan ban neukira. Tapi alhamdulillah, maka ucapan terima kasih kepada Teungku Sound System nibak malam nyoe. Semoga berkah usahanya neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa takzim penghormatan kamoe kepada seluruh ureuëng syik kamoe, Abu Teungku Abi Walid Walidi, Abon Abah, Buya, Abuya, Abiya, nyang hana roh buaya. Sangat-sangat kamoe muliakan gurée-gurée kamoe nyang berhadir nibak malam nyoe. Semoga dengan kehadiran guru-guru kita pada malam ini, acara kita diberkahi Allah Subhanahu. Amin ya Allah. Dan pula yang sangat kami muliakan, seluruh ibu-ibu, mak, ummi, cupo-cupo, mawa-mawa, muda-muda, mudi-mudi, nyang ka lheueh kawen, nyang gohlom kawen dan ka lheueh sunat. Insya Allah bak malam nyoe geutanyoe mandum teumasok umat Nabi Muhammad nyang dirindukan olehnya. Amin. Hadirin wal hadirat sidang pendengar dakwah rahimakumullah. Tanyoe keuhadiran keunoe berkumpul di bawah ie imbon tanpa atap. Geutanyoe nyang duek nyoe ka muslihat, nyang bak jalan ka leupie geusak lé lam geutik jaroe. Watée ka leupie lom geusak lam gaki, meusapat ngon aneuëk latu-latu. Mandum nyan tatem pakon? Karena tanyoe cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Teukhém that hai aneuëk latu-latu. Hana gadôh-gadôh. Latu-latu lawét nyoe nyang meu'en nyan, nyan that keuthik, that keuthik nyan. Ma Abu Teungku, saudara lôn nyang seiman dan seagama. Teukeudi na ureuëng tanyong, "Ai, ilôn na kukalon bak YouTube, cukôp jai awak peugah Maulud nyan bid'ah." Bid'ah. Peue ta bid'ah? Peukara barô ipeugah nyan. Meunyoe bid'ah, asoe nuraka dipeugah bak YouTube Teungku, nyan kiban cara? Mi Abu Teungku nyang berbahagia, tanyoe punya ulama, tanyoe punya nabi, tanyoe punya Tuhan, tanyoe punya Al-Qur'anul Karim. Bukan hanya punya YouTube. YouTube boleh saja itu yang memaparkan orang yang ahlu sunnah wal jamaah. Boleh saja kadang-kadang Wahabi. Wahabi tidak boleh kita ikut karena syariatnya berbeda dengan kita, ilmunya berbeda dengan kita. Ilmu fikih beda pegangannya, ilmu tauhid beda pegangannya, ilmu tasawuf beda pegangannya. Kalau kita ahlu sunnah wal jamaah, pegangan fikih kita Syafi'i. Umumnya di Aceh, mayoritas bermadhab Syafi'i. Bukan salah yang bermadhab Hambali, bukan salah yang bermadhab Maliki, bukan salah yang bermadhab Hanafi. Empat madhab benar, cuma jangan dicampur-cam, hanjeuet tajampu-jampu. Meunyoe tajampu-jampu, peureuseh lagée ureuëng plueng teungoh sut luweue. Soe jeuet teungoh plueng sut luweue? Hana jeuet tasut luweue, reubah ateueh kan nyan. Maka tanyoe ahlu sunnah wal jamaah berbeda dengan orang-orang yang menyalahkan maulid na. Meunyoe na nyang peugah maulud nyoe salah, soe nyang peugét maulud bid'ah, nyang bid'ah masôk neuraka, lôn tuan phon malam nyoe nyang tamong neuraka. Pakon meunan? Lôn seubab ceuramah. An nyang likot nyan barô mawa-mawa likot tamong neuraka tanyoe. Tapi han, pakon han? Terbukti bak Nabi sendiri kana maulid. Pat bak Nabi, Nabi setiap hari Senin neupuasa. Pakon neupuasa Nabi nibak uroe Senin? Karena uroe Senin uroe lahé na. Ka saboh bukti na maulid. Nyang keudua jeuet keu dali maulid, Teungku Abu nyang dirahmati Allah, ureuëng syiek lôn nyang kamoe cintai. Bak saboh uroe, bak saboh uroe, na sidroe ureuëng nyang meulumpo meurumpok deungon Abdul Uzza. Soe nan geuh? Abdul Uzza. Soe Teungku Abdul Uzza nyan? Seudangkan Abdul nyang laén hana tareumpok Uzza. Nyang na Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Somad, Abdul Aziz. Nyan nyang tareumpok. Hana nyang dalam Asmaul Husna Uzza. Uzza nyan peue binatang. Uzza nyan adalah nama sembahan kafir, nama patung besar yang disembah oleh para orang kafir. Abdul Uzza adalah Abu Lahab. Nan turi mak Abu Lahab. Pat meurumpok? Hana. Lam Al-Qur'an geuseubut lé Allah, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb." Keunan geuseubut lam Al-Qur'an. Na nan lam Al-Qur'an. Nyang keujeuet, meunyoe lam Al-Qur'an ka na nan, nyan dua lam. Meunyoe kon lam gét that-that, lam anco that. Meunyoe kon lam beutôi-beutôi that, lam palis that. Abu Lahab, Fir'aun, keunan geuseubut lam Al-Qur'an, kan nyo? Abu Lahab asoe nuraka. Tapi bak saboh malam geumeulumpo lé adék Abu Lahab. Soe nan adék gobnyan? Saudara Abu Lahab, Abbas. Watée meurumpok ngon Abbas geutanyong, "Eh, Lahab, pakon kah inoe Lahab? Kah kon asoe nuraka Lahab?" Geuseuôt lé Abu Lahab, "Iya beutôi, lôn memang asoe nuraka. Tapi malam nyoe lôn geupeuprek azeub lé Allah, kareuna peureunah lam donya, uroe Seunin lahé Nabi, lôn peumulia lahé Muhammad sallallahu alaihi wasallam deungon lôn peumeurdeka lamiet lôn Suwaibah." Watée lahé Nabi, Abu Lahab na lamiet na hamba geuh saboh. Suwaibah, geupeugah bak Suwaibah, "Eh Suwaibah, jak jaga Aminah nyang keuneuk meulahérkan, ka meungandong hamil besar. Jaga siat Aminah. Teukeudi Aminah ka meulahé, jak lapor bak lôn." Teuka saboh uroe lahé lah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geujak lapor lé Suwaibah, "Abu! Eh, Abu!" Nyan kon Abu laén nyan, Abu Lahab. "Abu, ka lahé aneuëk Aminah." Puroh geutanyong lé Abu Lahab, "Agam?" "Alhamdulillah. Kah hai Suwaibah, uroe nyoe ka lôn peumeurdeka deungon seubab lôn seunang lahé aneuëk keumuen lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan takalon jeuet keu bukti saboh teuk beutôi meunyoe tanyoe peugét ulang tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn yakin malam nyoe syedara-syedara lôn nyang na di gampông Peutoe. Ya, syedara-syedara lôn nyang na di gampông Peutoe nyoe, tanyoe hana lé ragu deungon ibadah maulid Nabi. Maka troh teukeunoe malam nyoe karena tanyoe cinta that-that keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lagée bunoe Abu Lahab. Dum Abu Lahab hana tem meuiman deungon Allah, geupeuprek azeub lam nuraka. Abu Lahab mak ganteng ureuëng, cuma seumayang nyang hana. Man teungku, lakoe lôn kôb ganteng di rumoh, nyan Abu Lahab cit kon. Kon mandum ateueh nama ganteng nyan Lahab, kon. Meunyoe Lahab jih hana seumayang, Lahab tanyoe na seumayang, kan nyo? Ma meunyoe hana teungku, saban cit. Lahab jih seumayang hana karena hana meuiman deungon Allah. Tapi cinta keu Nabi. Geutanyoe nyang ka troh teukeunoe, ét cinta teuh mantong keu Nabi, alhamdulillah, malam nyoe ilée. Nyan seumbahyang nyan sikata wajéb, puasa sikata wajéb, taboh jakeuet sikata wajéb. Mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia. Tanyoe cinta keu Nabi. Pakon cinta keu Nabi? Karena Nabi sangat cinta keu geuta. Pakon tateupeue cinta Nabi keu geutanyoe? Bak saboh uroe mak, abu, Nabi teungoh geuduek-duek deungon para sahabat. Neuduek deungon para sahabat, neukheun lé Nabi, "Ana musytaqun li ikhwani." Sahabat watée neudeungoe Nabi neukheun lagée nyan, tahe sahabat, seuhingga neutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, kiban neupeugah droeneuh rindu keu syedara droeneuh, ana musytaqun li ikhwani, lôn rindu keupada syedara lôn. Apakah kami yang hadir di sini bukan saudaramu, ya Rasul?" Weueh até sahabat neutanyong bak Nabi, neujaweueb lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabatku, antum semua bukan saudaraku yang aku maksud. Kalian ini adalah sahabatku yang berjalan denganku, yang berdampingan denganku, yang berperang bersamaku. Semua kalian tahu dengan kehidupanku. Kalian pernah lihat wajahku. Kalian tahu dengan tingkah lakuku. Tapi aku sangat rindu dengan saudara-saudaraku. Besok di hari-hari akhir hampir kiamat, aku sudah tiada, tapi masih banyak manusia, umat-umatku yang cinta kepadaku," kata Nabi. Padahai Nabi sangat rindu keu geutanyoe umat. Tanyoe hantom pernah taeu wajah Nabi. Tanyoe hantom tameurumpok ngon Nabi. Tapi tatem meuiman langsong deungon Nabi. Tatem ucap, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tatem akui bahwa Muhammad adalah Rasul Allah. Itulah orang yang dirindukan setiap saat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hana peue hireuen teuh, ban saboh alam lat batat kayée batée mandum meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana peue hireuen teuh, karena Nabi sangat cinta keu geutanyoe. Jangankan Nabi cinta keupada geutanyoe umat manusia, keu binatang pun sayang neuh Nabi. Pakon tateupeue sayang Nabi keu binatang? Bak saboh uroe, Nabi teungoh neujak-jak. Toe ngon saboh taron. Bahasa Indonesia peue taron roh? Jeurat. Hai kadang tanyoe inoe hana tateupeue mandum bahasa Aceh. Nabi neukalon Yahudi ngon itheun saboh taron untuk roh gluh. Sehingga trok Nabi bak taron nyan, hampir-hampir dekat Nabi deungon taron, neukalon saboh gluh ka roh dalam jeurat Yahudi. Ikheun lé gluh nyan, "Wahai Nabi Allah, tolonglah aku ini. Aku sudah roh lam taron Yahudi. Dibantu lôn, wahai ya Muhammad, lôn baroe ban lheueh lôn peulahé dua boh aneuëk lôn. Lôn seudeh lôn aneuëk lôn entah grah entah deuk ideh ka lheueh lôn peulahé. Ya Rasulullah, neulakée idin siat bak Yahudi untuk lôn woe seusaát, lôn jak saweue dua boh aneuëk lôn nyang lôn peulahé baroe. Lôn jak bi mom, lôn jak peususu, ya Rasulullah." Neupeugah siat bak Yahudi. Neujak Rasulullah. Rasulullah neupeugah haba ngon binatang. Beda ngon geutanyoe tapeugah haba cit ngon binatang. Cuma saboh juruh sagai. Nyan keuh nyai bahasa ngon binatang. Laén cit tan jeuet teuh. Meunyoe manok, kruh, kruh, kruh. Dari beungoh sampai seupôt, kruh, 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 kruh. I manok buet droe, kok, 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 kok. Mubut, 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 ipeugah. Hana patéh mubut ipeugah, neujak tanyong bak manok. Neujak peugah bak Yahudi lé Nabi, "Wahai Yahudi, nyoe gluh ka roh lam taron awak kah. Ka peuleueh siat gluh nyoe. Jeuet lôn nyang tanggong jaweueb gluh nyoe eunteuk iwoe bak sot keunoe bak gata. Gluh nyoe hanya dimoe seudeh. Ro ie mata gluh nyoe, kareuna na aneuëk dua boh nyang dikeubah di rumoh, baroe ban lheueh dipeulahé, gohlom diwoe jak meureumpok ngon aneuëk dih nyan. Tabi idin siat keu gluh nyoe dijak woe jak saweue aneuëk dih. Lôn jamin, lôn tanggong jaweueb, gluh nyoe akan diwoe lom bak sot lam taron nyoe." Ikheun lé Yahudi mupakat sabe keudroe-droe, "Ai, bro, bro, kiban tabi?" Ikheun lé si bro, "Bék, bunoe sik hék teuh talét. Sik hék teuh talét, tatheun taron watée ka roh tapeuleueh, sép bangai geutanyoe." Ikheun lé si Bram, ikheun lé si bro bunoe. Iseuôt lé si Bram, "Bak kah Bram kiban?" "Kon meunan, tates bi laju. Ta-eu ék beutôi Muhammad nyoe kata-kata jih, gluh nyoe iwoe bak sot lom." Nyan ikheun, barô mupakat mandum bi idin, "Jeuet Muhammad, kamoe peuleueh gluh nyoe beuiwoe lom bak sot." Ipeuleueh gluh nyan diwoe, dimoe, meusok-meusok dih. Dijak saweue aneuëk, meureumpok dua boh aneuëk nyang dipeulahé baroe. Ipeugah bak aneuëk, "Wahai aneuëk gluh." Ipeugah lé ma gluh, "Wahai aneuëk gluh, nyoe lôn woe siat. Lôn jak bi mom keu gata dua, hai aneuëk. Lôn ka roh lam taron kafé. Lôn meujanji ngon Rasulullah, lôn akan keumbali lom lam taron kafé." Iseuôt lé aneuëk gluh, "Mak, meunyoe janji droeneuh ngon Rasulullah, Mak, bék neubi lé mom keu kamoe, Mak. Ka sép neu-eu mantong wajah kamoe uroe nyoe, Mak. Kamoe jeuet kamoe jak jieb ié leubeueng, ié paya eunteuk, Mak. Droeneuh na janji ngon Rasulullah, neubalek laju keudeh, wahai Mak." Ikheun lé dua boh aneuëk gluh. Bagah-bagah dijak ma gluh nyan deungon ie mata ro, ijak sak lom droe lam taron Yahudi. Yahudi. Ijak peulôb lom takue di lam taran Yahudi. Na neukalon, na luar biasa Nabi geutanyoe. Diakui kan Nabi geutanyoe. Soe akui Nabi geutanyoe? Kafé Yahudi laknatillah. Barô ikheun lé keulompok Yahudi bunoe, nyan ka kucab. Beutôi Muhammad nyoe adalah utusan Allah. Beutôi Muhammad nyoe adalah Rasul Allah. Ditamonglah Islam Yahudi nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itamong Islam keulompok Yahudi, glôh bunoe nyang ka disak droe bak taran, ipeulheueh lom ijak woe bak aneuëk dih. Pakon? Deungon keuhadiran Nabi. Meunyoe geutanyoe kiban? Meunyoe geutanyoe ban takalon awak kafé Yahudi itheun aneuëk glôh ka rôh lam taran kan talakée biôk. Biôk. Kée biôk. Saboh pha mantong droe ku. Kée biôk. Han sayang teuh tanyoe keu binatang nyang teungoh meukuman. Ladôm model kon meunan, watée ta-eu gob atau Yahudi bunoe teungoh itheun taran ka rôh glôh, tateunak Yahudi. Hai! Ka peulheueh nyan, nyan binatang nyan. Kon meunan cara. Cara Nabi leumah leumbot, neupeugah, neutueng até awak Yahudi bunoe, ibi idhin untuk glôh jak saweue aneuëk. Luar biasa adab sopan santun Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak Abu Teungku yang sangat berbahagia, malam nyoe geutanyoe memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tema yang tertulis di sini, meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bekal pribadi yang unggul. Inoe tacok contoh keuhidupan geutanyoe bak raya su keudeh meunan. Beudahai watée uroe-uroe ikot TikTok. Watée uroe ka bak HP keu TikTok inan. Hana sinyal inoe? Oh, nyoe hai beudôk teuh. Hana sinyal beudôk, oi, hana tateupeue. Wifi bebe raya. Huh? Hana sinyal na wifi. Ka takalon lé awak gampông peutoe bak TikTok. Teng, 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 teng. Aku tak mau cintaku diobok-obok. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Ikuti Nabi, pu ikuti TikTok. Masya Allah, hana salah TikTok, kan ya? Asai bék salah perguna. Kemewahan, kecanggihan tanyoe tidak ada salahnya, kan ya? Yang penting tanyoe bék salah, bék ya lidah inan bak TikTok. Tupet lidah-lidah inan. Igoe bebe baci. Jitaplah bau ngon igoe. Alhamdulillah, gampông tanyoe hana. Alhamdulillah. Beuneupeujeuôh lé Allah. Karena tanyoe peureulée untuk generasi ke depan. Meunyoe tanyoe uroe nyoe dikeue TikTok, nyan aneuëk geutanyoe singoh u dalam TikTok ilok. Nyan takalon, insya Allah bak tanyoe hana. Untuk taikuti cara kehidupan toe geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala, taikutilah cara hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom tanyoe bahas teuntang contoh keuhidupan Nabi nyang bisa geutanyoe contohi, tameucikot bacut keu fadilah atau hikmah Maulid nyang ka lheueh geutanyoe meukhanduri. Bunoe inoe di gampông Peuto, ka lheueh Maulid. Bunoe uroe nyan. Dek ka lheueh pajoh bapeuok bunoe. Hai boh manok. Ka lheueh. Pak-pak iték ka lheueh. Mak, tanyoe ka lheueh tameukhanduri bunoe ka nyan. Ubé-ubé raya idang taba u meunasah, alhamdulillah. Malam nyoe lôn neuk peugah hikmah ibadah geutanyoe nyang ka lheueh tapeubuet. Seumoga tanyoe leubeh seumangat untuk tameukhanduri lom keu depan óh lheueh nyoe. Hadirin abu ureuëng syik, mak lôn nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia. Dalam kitab I'anatut Thalibin jilid 3, halaman 364, di dalam hasyiahnya tertulis tentang hikmah-hikmah Maulid. Pertama, hikmah Maulid untuk kita yang hadir ke tempat Maulid. Apa kata ulama? Kata seorang ulama, Syekh Junaid Al-Baghdadi, "Man hadara maulidar Rasul wa adzama qadrahu faqad faza bil iman." Bagi geutanyoe nyang hadir bak Maulid Nabi dan tapeurayeuk seukeudar, bukan hanya mewah, meunyoe mewah cit ka luar biasa, tapeurayeuk lahé Nabi, Maulid Nabi ubé keusanggupan geutanyoe, faqad faza bil iman. Tanyoe seulamat iman. Na laba peurugoe. Nyan ka laba saboh tanyoe nyang hadir bak Maulid Nabi. Kemudian, bagi ureuëng nyang baca seulaweuet, bunoe uroe na baca seulaweuet. Soe baca seulaweuet? Aneuëk-aneuëk geuta. La ilaha illallah. Nabi Allah ka neuwafeuet, leupah Nabi neuwoe bak Tuhan. Tinggai Al-Qur'an deungon seulaweuet. Tinggai Al-Qur'an deungon seulaweuet. Seutia that-that Nabi Muhammad. Neuyacok umat dalam nuraka. Nuraka tutong hana neuingat. Nabi Muhammad umat neumita. Nabi Muhammad umat neumita. Takheun bunoe di meunasah untuk Nabi geutanyoe. Na nyang meuseulaweuet, "Sallallahu ta'ala ala sayyidil anam. Ya Rabbi salli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu." Seulaweuet keu Nabi. Tho syekh bunoe, ho ka syekh-syekh, thang ka reubah ka, ka teuéh seubab keunong pha manok. Oh. Syekh dike ureuëng baca seulaweuet nyan neupeugah lé sidroe ulama Al-Hasanul Basri, "Lau kana li, lau kana li mithlu Uhudi dzahban la anfaqtuhu li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Neupeugah lé sidroe ulama, "Seandai jih bagi lôn na meuh ubé gunong Uhud, sungguh lôn infak kepada ureuëng nyang baca Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka laba lom ureuëng baca seulaweuet. Tahadir bak maulid seulamat iman. Ureuëng baca seulaweuet geupeumudah raseuki lé Allah. Dan geutanyoe nyang meukhanduri bunoe uroe, macam-macam khanduri ka lheueh taba u masjid. Kheun sidroe ulama As-Sakhrahi dalam kitab I'anatut Talibin, hasyiahnya jilid 3 halaman 364 dengan bunyi, "Man hayya'a li ajli maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman." Barang siapa yang menyediakan untuk maulid Nabi berupa makanan, wa jama'a ikhwanan, kemudian kita undang saudara-saudara kita semua untuk memakan makanan itu. Wa auqada sirajan, kita hidupkan lampu-lampu. Wa ta'attara, tapeuganteng droe teuh. Wa tajammala, tapeucantik droe teuh. Semua itu yang kita lakukan ta'dhiman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasyarallahu ta'ala yaumal qiyamah ma'al firqatil aula minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Rugi atau laba? Laba. Kita khanduri hanya habis uangnya 1 juta lah, lebih kurang. Tapi besok di hari kiamat, kita berkumpul bersama para nabi-nabi. Mahal. Mahal harganya. Untuk berkumpul bersama Nabi, kelompok orang soleh, orang syahid, syuhada, orang syahid, aulia Allah. Mahal harganya, tidak cukup 1 juta. Tapi karena dengan khanduri kita tadi hari, nyang geutanyoe ba keunoe u meunasah bermacam-macam makanan untuk takhanduri, bisa dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala besok di hari kiamat, kita bersama orang-orang hebat. Alhamdulillah. Maka semangatnya harus luar biasa. Hari ini kita khanduri satu ayam, dua, tiga, tambah lima. Nanti ke depan jangan lagi ayam, paling kecil kambing. Kaméng ukeue. Na pakat? Nyoe logis, beu lôn peugah logis. Nabi kan cinta keu geutanyoe melebihi daripada istrinya. Leubeh cinta Nabi keu geutanyoe umat daripada peurumoh droe geuh. Nabi lebih cinta kepada umat daripada keluarga droeneuh Nabi. Lam nuraka bunoe, neujak bloh, neujak bi syafaah keu geutanyoe umat. Nabi-nabi laén mandum neubeuet jaroe, tapi Nabi sayang keu geutanyoe geujak bi syafaat. Bagi soe? Bagi orang-orang yang cinta kepada Nabi. Luar biasa. Meunyoe tanyoe kiban, soe sayang, soe cinta tanyoe keu Nabi ngon keu lakoe droe teuh? Pasti tidak ada jawaban. Ternyata benar. Mak, ya ni, dikoe keunong boh soh di dawoe ya. Bapak, Nabi lebih cinta kepada kita umat Nabi leubeh sayang keupada geutanyoe umat daripada keuluwarga droe geuh, dari peurumoh droe geuh. Tanyoe ureuëng agam, beusibak agam, soe sayang keu Nabi, soe cinta keu Nabi, ngon peurumoh droe teuh. Ini nampaknya semua para takut istri. Mak, lôn hana bohong. Teuben kheun ék, tapi bohong bukan. Lôn jujur, bak istri lôn, lôn tanyong, "Sayang, kalau Teungku nikah lagi, boleh ndak?" Apa jawabannya? "Boleh." "Sayang, Teungku kalau nikah dua lagi, boleh?" "Boleh," katanya. Wah, luar biasa. Masa-masa kini dunia sudah modern, masih ada perempuan yang mau dimadu. Padahal jarang-jarang kita jumpa orang yang suka dimadu, kecuali minum madu. Mak, lakoe tanyoe meunyoe meukawen saboh teuk ntem. Pak, Teungku, tanyoe meunyoe na peurumoh saboh teuk nyang la galak-galak keu geutanyoe, ilakée meukawen geutanyoe, na péng teuh, ék tapadé, tatem kawen. Nyoe bak hi, bak hi. Nyoe bak hi ka han geutem jaweueb lé suami geutanyoe. Nyoe lam pikeran geuh ka paih that nyoe. Dunia sekarang, nah, dunia ini sekarang udah banyak kali perempuan sehingga lakinya sedikit. Ini harus adil, harus disesuaikan dengan ayat Allah, "Fankihu ma taba lakum." Menikahlah kita dengan satu, dua, tiga, matna, tsulasa, wa ruba, sampai empat. Biar perempuan yang lain, cewek-cewek yang lain tidak ketinggalan. Setuju? Hai mak, nyan sunnah Nabi. Hai kike. Harus bisa, mak. Cuma harus benar-benar diamalkan ayat Allah. Kalau tidak sanggup adil, cukuplah satu. Kalau adil, silakan. Bapak adil, alhamdulillah, maju, Pak. Teungku, oli kami sudah tua, tambah oli baru. Pak Teungku, oli barunya tidak sesuai dengan mesinnya, mesinnya sudah tua, ganti mesin. Baru tiba agam tanyoe kan nyoe. Harus gagah sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asai bék lheueh meukawen dua tiga, óh lheueh nyan tiek laju tanyoe tajak pap asi. Hanjeuet. Hanjeuet. Dosa. Harus dicontohkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi le peurumoh neuh, le istri Nabi. Óh lheueh neumeunikah deungon Khadijah, istri pertama Nabi. Luar biasa. Romantis dalam rumah tangga, luar biasa Nabi. Nabi sehingga watée Khadijah hana masak di rumoh, hana geumagun, padahai Nabi hana neupuasa. Neutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, uroe nyoe Khadijah hana magun, ya Rasul. Rasul na deuk?" Neujaweueb lé Nabi, "Wahai cintaku, hari ini aku puasa." Masya Allah. Dalam keadaan deuk that Nabi, hana meutagun bu, tapi bék teupeh até istri geupeugah, "Lôn uroe nyoe puasa." Na bak uroe laén Nabi neupuasa, puasa sunnah maksudnya. Tapi Khadijah ka lheueh geupeusiap makanan di atas meja hidangan, bermacam-macam makanan deungon masakan enaknya Khadijah. Ka lheueh neupeusiap mandum. Neutanyong bak Nabi, "Ya Rasul, ipat makanan ka lheueh meupeusiap, ya Rasulullah. Rasul cicipi makanan Khadijah." Padahal Nabi dalam keadaan puasa sunnah. Apa kata Nabi? "Baik, alhamdulillah." Geupajoh Nabi, geubuka puasa sunnahnya, geupajoh masakan istri. Pakon? Bék keucewa seorang istri. Nyan takalon Nabi lam rumoh tangga, na seudap peue hana? Seudap. Na neuseumeungeut Nabi? Kon seumeungeut nyan. Hai teungoh geupuasa, geubuka, hana lé puasa. Kan nyan, kan sulet. Tapi untuk peuromantis lam rumoh tangga geutanyoe. Nyan tacontoh bak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée Khadijah ka almarhumah, ka wafat, baru Nabi neumeukawen deungon istri-istri nyang laén sampai Rasul punya istri 11. Tapi tanyoe umat hanjeuet, nyan istimewa Nabi geutanyoe meukawen leubeh dari peuet. Geutanyoe umat hanya boleh batas empat. Nyang keujeuet mak bék takheun-kheun keu suami teuh, "Eh, eh, eh, jangan kau coba-coba cari yang lain ya. Kupotong pistolmu." Hanjeuet. Ayah, kalau ada orang yang mau lawan kita yang punya pistol, ditembak langsung. Pakai anaknya. Masya Allah. Begitulah kehidupan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue nyang taneuk peugah bunoe, Nabi leubeh cinta kepada geutanyoe umat daripada istrinya, daripada keluarga. Tanyoe cinta keu Nabi kiban? Tanyoe watée tapeugét pesta perkawinan, taseumbeulih kerbau, taseumbeulih lembu, kaméng. Paling kecil lumo kan nyan? Pesta inoe puta biasa lumo pungkeut. Lumo ya. Ha, lumo, reubah lumo. Watée khanduri maulid peue reubah. Balek! Balek! Watée pesta aneuk peureubah manok, watée khanduri maulid sie leumo. Mantap. Payah balek. Aneuk sayang keu geutanyoe hanya sebatas. Uroe akhirat bahkan dipeuhék geutanyoe lom meunyoe aneuëk nyan hana taát, aneuëk nyan han tem turi Allah, aneuëk nyan han tem turi Nabi, aneuëk nyan han tem turi agama, aneuëk nyan han tem tuntut iéleumé agama, bahkan dipeubrat bak geutanyoe. Ikheun lé aneuëk geutanyoe singoh bak uroe akhirat, teutuléh dalam tafsir Jalalain, geutuléh disinan, singoh uroe akhirat, fa awwalu ma yata'allaqu, awai-awai phon nyang geutanyong bak geutanyoe ureuëng syiek adalah ahlun, ahlun wa aulad. Peurumoh, aneuëk teuh. Geutanyong bak aneuëk teuh, "Hai, ikah toh yah keuh?" "Nyan pat yah lôn Pak Baka." "Na ipeurintah lé yah keuh untuk turi Tuhan?" "Hana, malaikat. Nyan yah lôn buet geuh geuseumbahyang, geujak beuet tieb malam, tapi lôn hana geupeurintah. Makanan nyang geubri keu lôn, entah hareuem entah haleue, lôn hana geupeurintah sapeue. Mandum tanggongan bak gobnyan neupeutanggong malaikat." Nyan eu singoh aneuëk geutanyoe. Meunyoe Nabi kiban, geujak tulông geutanyoe sampoe troh lam nura. Masya Allah, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Semua sama-sama. Salatullah, salamullah. Nyoe tho beu-o, tho jeumot hana taturi. Nyoe tates ilée nyang mak-mak. Ta-eu soe jeumot meuseulaweuet ngon geutanyoe agam. Soe agam ureuëng inong ngon ureuëng agam. Meunyoe leubeh agam ureuëng inong, aneuëk lato pak payah jok keu ureuëng inong. Mak, coba. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Ala Yasin. Masya Allah, merdunya suara ibu-ibuku di sini. Semoga panjang umurnya, mudah rezekinya, mudah urusannya, mudah segala-gala dalam kehidupannya. Alhamdulillah. Coba geutanyoe ureuëng agam, nyoe ta-eu tho sibak agam geutanyoe ngon ureuëng inong. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Ala Yasin. Ampunilah dosa kami, dosa ayah dan bunda kami, dosa semua kami di sini. Bi ahlil badri ya Allah. Semua salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Ala Yasin Habibillah. Nyan kahi ureuëng agam gampông Peuto dicap mantap. Meuseujid hom. I meuseujid, aléh ureuëng thot-thot cit. Tapi alhamdulillah inoe hana. Alhamdulillah bak tanyoe peunoh saf meuseujid. Nyan saf-saf likot peunoh sampai trok u rumoh na ureuëng. Hah? Ya, alhamdulillah untuk ukeue tanyoe nyan ikut kehidupan Nabi. Nabi sangat galak untuk jamaah. Tanyoe ka hana sabe untuk tajamaah, treb sigoe beuna teuh untuk tajamaah. Han ék siuroe sigoe, sigoe minggu sigoe beuna. Han ék sigoe minggu sigoe, sibuleuen sigoe beuna. Han ék sibuleuen sigoe, sithon sigoe, han ék sithon sigoe, beumaté laju keudeh. Hai peue taudeb teuma lom meunyoe hana toe ngon meuseujid, kan nya? Nya, alhamdulillah bak tanyoe hana nyang hana turi meuseujid. Mandum lôn yakin, lôn kalon wajah-wajah gampông geutanyoe nyoe mandum ureuëng syiek geutanyoe ureuëng taat-taat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seumoga gampông geutanyoe makmu neubi lé Allah. Amin. Seumoga gampông geutanyoe beuleubeh maju keu depan. Amin. Deungon na ureuëng-ureuëng taat lam gampông, ureuëng-ureuëng tuha nyang beudôh teungoh malam beudoá bak Allah, deungon na aneuëk-aneuëk miet nyang gohlom balek lam gampông geutanyoe geupeujiôh bala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, deungon pula hana ureuëng nyang peurusak, nyang peubuet maksiet lam gampông geutanyoe lé Allah. Insya Allah, lôn yakin untuk keu depan gampông geutanyoe akan neubi beureukat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, saudara lôn nyang seiman dan seagama. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah menempuh kehidupannya selama di dunia jumlah 63, padum umu Nabi neuk? 63. Mantap, luar biasa aneuëk geutanyoe. Nyan taeu tanda hana jak beuet. Na jak beuet neuk? Alhamdulillah. Bujak beuet sabe neuk beuh. Pakon payah tajak beuet? Mangat taturi Allah. Pakon tajak beuet? Mangat taturi Rasulullah. Pakon tajak beuet? Mangat taturi mak ngon a. Maka ikheun meunoe, ikheun lam saboh syair. Allah yang kucintai, Allah yang kusayangi, Allah selalu kupuja, selalu kupuji dan kutaati. Allah selalu kupuja, selalu kupuji dan kutaati. Allah bukan manusia. Allah bukannya hewan. Allah bukannya batu, bukannya gunung, bukannya bulan. Allah bukannya batu, bukannya gunung, bukannya bulan. Allah, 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 tiada Tuhan selain Allah. Muhammad utusan Allah. Kita semua ciptaan Allah. Kita semua ciptaan Allah. Religi barang. Jangan lupa dikunjungi channel YouTube Ustadz Saiful LA. Cari saja di YouTube, banyak ketemu video-video terbarunya. Jangan lupa di-subscribe, di-like, comment, and share. Setuju? Bah na seumangat sagai. Malam nyoe mungken mi, hawa tadeungoe le lagu han tareumpok kheun. Tareumpok takheun lagu le han tareumpok deungoe tausiah. Tatausiah mandum pih eunteuk han ék tadeungoe. Maka kalau ditamsilkan obat harus dicampur dengan kapsulnya biar mampu kita minum obat itu. Meunyoe ubat taôt hana iboh mamèh, han ék taôt, tajok bak aneuk miet, bak geutanyoe pulang, cok pulang neuh. Han ék tajieb ubat phé that-that, maka tapakeklah kapsul. Bermakna apa? Dakwah kita, kita kombinasikan dengan syair-syair Islam. Tu bèk jak kheun alah hai teungku jak meulagu keunan. Kon, untuk ék tadeungoe ceurah, mubak filem pih na iklan, kon nyo? Ngoh tanonton iklan filem muprang, sép mantap i muprang, tum, tum, brrr, di brand baru, sabun, like, comment, and share, iklan. Sép sakét até teuh, ngoh göt i muprang ka leumah sabon, kan nyo? Nyan taeu cit meunan udép geutanyoe. Itanyoe taát sabé pih han ék nyoe mak. Ah, cukôp brat nyoe lagoe. Itanyoe maksiet sabé pih beu-o teuh nyoe. Nyang keujeuet sigoe-goe kadang-kadang itanyoe watèe taseumayang kôb jeumot teuh. Eh? Até tajak u meuseujid sép brat jeumot teuh. Nyan watèe teungoh jeumot nyan han jeuet kheun keu ureueng laén. Han jeuet kheun keu ureueng laén nyang han ék jak u meuseujid. Singoh ijak gob han ék tajak geutanyoe. Nyoe óh lheueh teungoh mangat bu droe kheun keu gob. Alah hai rimueng blung puak keuh. Alah hai mak lampir han takajak u meuseujid. Han kajak ikot beuet. Han kajak pulan. Han kajak pulen. Cit kèe nyang bèrèh. Ikah meubèrèh tan. Han jeuet lam agama. Nyan geukheun takabur. Hai Teungku, na lagoe lam hadis Nabi geupeugah nyang hana seumbahyang jeuet keu bui itam. Nyan Nabi peugah, bèk tajak kheun lé geutanyoe. Ureueng hana seumbahyang, asoe nuraka. Allah nyang peugah, han jeuet takheun lé geutanyoe. Tapi ureueng nyang seumbahyang mantap, nyang hana seumbahyang hana mantap bak Allah. Tapi nyang lé geutanyoe han jeuet tacaci maki. Teuma Teungku lakoe lôn di rumoh hana geuseumbahyang, bui cit Teungku. Hai bui geusiai lé. Man Teungku ilôn kutagun bu tiep uroe keu bui. Keu bui nyan jih lé. Untuk sementara. Ha? Hai na lagoe lam ceurita, sidroe pada masa Rasulullah, ha? Sidroe umat geujak lam mita ubat buta. Ha? Geujak mita ubat buta, geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, neubi ubat buta." Singkat ceurita neupeugah lé Nabi, geuyue boh ié abui. Ié abui tuha. Aleuh ié bui, aleuh bui butuha lom. Nyan, sehingga na lagu Aceh, peue nan judul lagu Ié Bui Tuha. Bék takheun malam nyoe panyang lagu nyan. Takheun sikhan hana meuho ceurita, tapeugah singkat ceurita mantong. Iék bui Tuhan nyan kisah masa Rasulullah. Ureuëng buta geujak mita ubat, neupeugah lé Rasulullah, "Iék bui tuha ubat jih." Hék geujak raon-raon, geujak mita bui tuha, bék takheun bui tuha, aneuëk miet bui tan. Hana meurumpok bui, bék takheun iék bui tuha meunyoe muda tan. Geubalek lom bak Rasulullah, geujak peugah, "Ya Rasulullah, hana iék bui tuha, ka lheueh lôn jak mita-mita bui, hana meurumpok bui." Neupeugah lé Rasulullah, "Ka hana iék bui biet-biet, jak bak seurayong rumoh ureuëng nyang hana seumbahyang, theun ié seurayong rumoh nyan boh keu ubat, insya Allah puléh." Nyan kheueh nyan geulantoe iék bui tuha. Geutanyoe uroe nyoe nyang buta-buta ka jeuet mita rumoh iék bui tuha. Han jeuet takheun-kheun keu ureuëng laén lé geutanyoe, geukheun sombong. Nyang teungoh maksiet keu Allah lam ilmu tasawuf geuyue istighfar. Nastaghfirullah Rabbal baraya, nastaghfirullah minal khataya, nastaghfirullah Rabbal baraya, nastaghfirullah minal khataya. Nyan keu manok keuuan. Nyan irama. Beukek manok karomboh kon. Meunyoe manok karomboh, kok-kok ipeugah. Nyan lagée nyan, geuyue istighfar. Peue makna? Nastaghfirullah. Ya Allah, ampunilah kami, ya Allah. Maksudnya aku dan dia, ya Allah. Ampunilah aku dan dia, berilah petunjuk kepadanya. Watée takalon syedara geutanyoe han tem ibadat, taajak ka lheueh tapi han geutem, takheun nastaghfirullah. Ka lheueh tapakat tapi kadang hana hase geujak. Tajak geutanyoe, han ék tajak geutanyoe singoh, ijak gob nyang laén. Insya Allah masjid geutanyoe han putôh jamaah. Deungon na jamaah di gampông sabe-sabe, walaupun satu saf, karena untuk tahadir mandum pih han mungken, tanyoe mita nafakah untuk keuluwarga watée uroe. Na sibok tanyoe kadang, han tareumpok tanyoe uroe nyoe, tajak singoh, han meurumpok singoh, tajak lusa, han tareumpok watée tanyoe jak, ijak awak laén. Meugantoe-gantoe jamaah lam gampông. Insya Allah, lam gampông geutanyoe akan neubi makmu lé Allah, akan trok banyak rahmat nyang neubri lé Allah, trok ureuëng bri peutunyok lam gampông geutanyoe meutamah-meutamah laju neubi lé Allah, akan neubi peumimpin-peumimpin nyang taat keupada Allah, cinta keupada Nabi, adel lam gampông geutanyoe, dan tanyoe masyarakat akan taat keupada peumimpin geutanyoe. Meunyoe kon tapeugét lagée nyan, hana peue coba-coba tamita tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi capli lôn bu mirah. Ya Allah, ilôn kulkas kugohlom na di rumoh. Ya Allah, TV barô lôn gohlom ék lôn bloe, TV awai ka beukah." Hana peue tameulakée. Han geubi lé Allah. Pakon han geubi lé Allah? Lam gampông geutanyoe maksiet ka meuraja loila. Ureuëng meusewek lam gampông luar biasa. Ureuëng meuzina lam gampông cukup jaika. Ureuëng buka aurat lam gampông, masya Allah, hana soe peureumeun lé deungon syariat huköm-huköm Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka taanggab remeh huköm Allah, gampông nyan akan neubi binasa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka lheueh neubi contoh keupada geutanyoe umat nyang udeb bak akhé jameun, bak umat nyang udeb masa awai. Na peureunah neubi bahagia lé Allah? Kareuna le maksiet neupeuanco. Bék tapeugah masa Rasulullah jiôh that-that, ka ratusan abad keu beulakang. Pat di Spanyol. Spanyol mak, datang Islam óh lheueh Baghdad. Phon neuba Islam lé Nabi di Meukah deungon seucara tersembunyi-tersembunyi. Dudoe hijrah Nabi u Madinah, barô dakwah Nabi seucara terang-terangan. Óh lheueh dakwah Nabi di Meukah, jalan agama Islam keu Baghdad, Irak. Óh lheueh Irak langsong meungalir lanjut lom Islam sampai trok u Spanyol hingga keu Turki. Turki alhamdulillah hari ini masih kuat setelah dipimpin oleh pimpinan jahat. Soe nan nyan? Si Kemal Mantuk. Soe nan nyang dipimpin Turki nyang rusak, nyang hai bi lé pakai jilbab ureuëng inong? Soe nan nyan? Kamal Mantuk kan? Hai Atatürk kan Mantuk. Uroe nyoe barô jalan lom agama Islam di Turki dipimpin nanggroe oleh Erdogan. Uroe nyoe cinta umat keu Erdogan luar biasa. Masyarakat dukung Presiden Erdogan untuk lanjut kepemimpinannya menjadi presiden ke selanjutnya. Masyarakat yang luar biasa sepakat peuék lom untuk lanjut. Nanggroe geutanyoe kiban? Yue mundo. Minah kah ku ék kah? Nyan takalon. Di Spanyol mak pernah datang agama Islam setelah di Makkah ke Madinah, kemudian ke Baghdad, kemudian ke Spanyol, baru ke Turki. Di Spanyol 700 abad sudah jalan agama Islam. Masjid yang sangat indah, warna merah kemerahan, dinamakan dengan Hamra, masjid kemerah-merahan. Mantap. Tapi hari ini Masjid Hamra itu sudah kosong orang Islam. Dulu mimbar dan sajadah di samping mimbar mihrab. Sekarang bukan lagi sajadah di samping mimbar, akan tetapi palang salib. Meutuka ngon palang salib. Pakon meutuka ngon palang salib? Pakon ék dikuasai lé Yahudi? Pakon ék dikuasai lé kafé? Karena hana kader, kader ke depan untuk melanjutkan agama Islam di Spanyol watée. Kader watée nyan sudah hilang. Hana lé remaja, hana lé muda-mudi nyang turi agama. Sekarang, siapa yang datang ke masjid yang indah itu hanya dibawa miong. Trok keunan nyang keu miong imé. Mantap that kubah masjid nyoe. Oman, mamèh that ié kulah masjid nyoe. Oman, mamèh that kuti jép. Bismillahirrahmanirrahim. Mamèh that ié kulah Masjid Hamra. Nyan kheueh uroe nyoe cép-cép lidah mantong. Pakon? Karena masjid nyan na pernah maju, inoe ka padam. Hana lé jalan agama Islam. Nyan sebagai contoh, dulu sudah kaya negerinya, sudah mewah nanggroenya, sudah agamanya luar biasa. Setelah agama Islam hilang di Spanyol, dikuasai oleh orang Yahudi, zina merajalela, orang miskin dan fakir banyak di Spanyol pada saat itu. Maka Abu Teungku ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, geutanyoe bak gampông geutanyoe tajaga aneuëk-aneuëk geutanyoe, masa depan geutanyoe nyang meulanjutkan gampông geutanyoe nyang leubeh gét. Bék sampai teujadi bak gampông geutanyoe. Nyoe gohlom teujadi lôn peugah, bak gampông laén uroe nyoe mak, mi, ka meupaké-paké teungku-teungku. Ka meupaké imum syiek ngon teungku imum. Ka meupaké geusyik ngon bileue. Ka meupaké bileue ngon geusyik. Ka meupaké geusyik ngon teungku imum. Ka meupaké masyarakat ngon masyarakat. Wab pu, wab sen. Dumpu tabloe paké sen, bloe gulé paké sen, bloe capli paké sen, bloe tomat, bloe bawang paké sen, tajak Honda paké sen, taboh minyeuk Honda paké sen, tabloe beudak, tabloe lip, tabloe make up paké sen. Tacroh eungkôt paké sen, dumpu-dumpu paké sen, uroe nyoe gara-gara sen, tanyoe-tanyoe jeuet keu si tangen. Nyan lagu, nyan lagu nyang gohlom dirilis nyan. Karena hana lewat sensor. Pengarangnya hana pai. Nyan takalon, nyan beujeuet keu cuntoh nyang neubri lé Allah untuk keu geutanyoe, untuk gét gampông geutanyoe, beusepakat, beukompak tanyoe lam gampông. Nyang lôn peugah bunoe, tanyoe tateuladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi hanya umu lam udeb di donya 63 thon. 40 thon Nabi, sigohlom geuangkat meunjadi nabi, Nabi ka lheueh neupeubeureh droe keudroe nilai. Masa-masa lheueh lahé Nabi, masa-masa yoh bayi Nabi, neujaga lé Allah. Adab Nabi luar biasa, soe peugah Nabi sendiri, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Adab lôn nyang peugét adab lôn Tuhan lôn, maka adab lôn luar biasa. Memang benar, karena Nabi meninggal ayah waktu Nabi masih dalam kandungan 6 bulan. Uroe nyoe carông geutanyoe karena na yah teuh. Kemudian Nabi meninggai ibundanya Aminah watée saát woe ziarah makam Rasulullah, meninggai mak Nabi gohlom neurasa kasih sayang peunoh dari mak, gohlom neucicipi ilmu nyang banyak dari mak neuh Nabi. Awai meuninggai mak neuh Nabi hana meurumpok, kon carông Nabi wab mak, tapi Allah langsung nyang jaga. Nabi kon carông wab neubaca, wab neuteumuléh, karena Nabi han neubi lé Allah han jeuet neumeubaca. Pakon neubi bak Nabi han jeuet meubaca? Bék itudoh lé awak kafé Quran nyan ciptaan Muhammad. Nyang keupeuet Nabi kon carông karena lingkungan, karena lingkungan Nabi keras, lingkungan Nabi bahaya, lingkungan Nabi kasar. Nabi neumeuudeb masa-masa kanak remaja di Meukah. Watée nyan Meukah gohlom teusebar agama Islam, belum datang Islam seperti sekarang. Mantong udeb seumah patong rab binéh Ka'bah. Pajan beureutoh patong nyan? Watée lahé Nabi reubah mandum patong Ka'bah. Watée nyan kheueh deuh dum tanda-tanda lahé Nabi. Putéh langét, tahe dum manusia, binatang-binatang teudong mandum deungon lahénya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi udeb sajan ureuëng kafé, tapi Nabi han jeuet kafé. Beda ngon geutanyoe, geutanyoe meunyoe udeb sajan leumo jeuet keu leumo. Geutanyoe meunyoe udeb teuh sajan manok jeuet keu manok. Bukti watée uroe manok, i manok kan, ko o o o. Ko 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 ko. Geutanyoe pih meunan, kruh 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 kruh. Dah tanyoe jeuet keu manok. Peue makna Hana teupeungaroh akhlak Nabi deungon empat hal. Kon gét akhlak Nabi kareuna neuajarkan lé ayah, kon kareuna gét akhlak adab Nabi neuajarkan lé mak, kon kareuna gét akhlak Nabi kareuna membaca menulis, kon kareuna gét akhlak adab Nabi kareuna lingkungan. Tapi nyang peugét akhlak Nabi, adab Nabi adalah Allah sendiri nyang jaga. Maka patut tanyoe contohi kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyang pertama watée 40 thon nyang pertama. Kareuna lhée fase, 40 thon Nabi neutentukan karakter droeneuh nyang luar biasa, neubentukkan pondasi nyang kuat diri sendiri, jumlahnya 40 thon. 13 thon Nabi neupeukong akidah, iman, Islam, makrifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10 thon teuk baru Nabi neumat kepemimpinan, baru Nabi neulanjutkan politik yang dulunya di Madinah tidak ada pemimpin yang seperti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeugah saboh-saboh, Nabi sigohlom 40 thon neuangkat keu Nabi, pertama Nabi neupeugét buet dan bahasa. Nabi haba neuh cukup halôh, cukup leumbut haba Nabi, cukup seundu watée neupeugah haba Nabi. Pajan kreueh Nabi, pajan teugas Nabi, watée lam peperangan. Watée lam peperangan baru Nabi bukan keujam, teugas. Di geutanyoe kiban? Hana prang pih lagée prang geutanyoe. I rumoh teuh, talakée kéh bak ayah sigam tapuho kompor, trok su tuhu jalan. Yah! Neubi kreh siat! Geuseuôt yah bak keudée kupu, "Hoi, kupu kreh kée!" Peudahai kéh geulakée, salah geudeungoe. Geupeuke nyan. Nyan su geutanyoe kreueh keudeh ngon lakoe teuh. Meunyoe tapeugah haba ngon gob, "Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Pak Geuchik? Neujak u rumoh keunan, eh?" "Ah, jeuet, jeuet, Pak Geuchik, jeuet, jeuet, jeuet." Ngon lakoe teuh. "Assalamualaikum. Po telepon hat? Hantom telepon biasa? Inoe hat nyang telepon, keh ngon kumagun ni pai." Nyan ban. Nyan han jeuet sagai-sagai. Beuromantis tanyoe ngon lakoe teuh. Ka tuha, adak tuha pih beuromantis. Lôn pernah termotivasi watée lôn jak keudeh bak Ustadz Arifin Ilham almarhum di Bogor, di pondok pesantrennya Adz-Dzikra. Pernah lôn jak 2014 nyoe kon peugah jak, pernah jak keudeh u Bogor kon. Kok bijai jak u Bogor. Ya, lôn tiga jak. Nyang lôn neuk peugah, na pernah lôn duek ngon Ustadz Arifin Ilham. Ustadz Arifin Ilham sudah tua. Anaknya sudah besar-besar. Istrinya pada waktu itu sudah dua. Tapi masih dipanggil pakai sayang. Eleh. Teungoh duek-duek kamoe teungoh peugah-peugah ceurita ibadah malam, neukheun lé Ustadz Arifin Ilham bak istri neuh nyang neumeukawen di Aceh, aneuk Abuya Jamal, Jamaluddin. Neukheun bak istri neuh, "Sayang, coba ambil sajadah Abi di dalam yang tebal itu." Geuneuk peuleumah contoh sajadah, gobnyan pakek nyak ék taibadah malam. Neuhôi sayang neuh, ilôn tuan ibeudôh bulée. Bulée kok. Bulée geutik bajai teubeudôh. Kiamat donya hai beudôh. Pajan ibeudôh bulée geutik watée ka maté, tu kan ya. Ibeudôh bulée geutik watée ka maté, nyang na bulée-bulée geutik. Ureuëng inong pat takot bulée geutik. Meunyoe ka tatiek ilée barô na bulée. Watée ka maté teuka teuleueng meunoe, ka kacot bulée geutik, hanya. Tanyoe hana le nyang tamiliki lam donya, le ata ureuëng laén. Meunoe bandengan mak. Tanyoe kaya lam gampông, hanjeuet gasien ureuëng sampéng rumoh. Na kaya lagée nyan jinoe? Hana. Meunyoe na kaya, tanyoe kaya, i sampéng rumoh teuh na ureuëng gasien, nyan kon kaya geukheun. Kon kaya beutôi bak Allah, nyan kaya salah bak geutanyoe. Hai Teungku, teuma ureuëng sampéng rumoh nyan kan beu-o geukeureuja. Na tabi buet, na tabi péng, bék tapeugah mantong, "Hai, beudôh jak keureuja, hai, beudôh jak peubuet, bék beu-o." Ho keuneuk jak, blang geutan, glé geutan, bak u geutan, bak pineung geutan, ameudeh jeuet geuék bak pineung, bak u siuroe 50 bak, beukah atong, beukah bulée, macam-macam beukah dada. Hai geutanyoe ureuëng gasien, eh? Tanyoe ureuëng gasien meuseu. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng kaya, na ureuëng gasien sampéng rumoh, na ureuëng nyang gohlom na sapeue-sapeue, saudara geutanyoe sampéng rumoh, tabantu deungon modal. Kon tajok péng nyang pat péng ngon neubloe bu, han sép. Hanjeuet, meunyoe meunan hanjeuet. Nyang pat péng neupajoh bu 10 ribée. Singoh tajok lom, nyang pat péng neupajoh bu 10 ribée. Nyan han glah-glah hai gobnyan. Sabe-sabe fakir. Kiban cit tajok, tabantu, tameuripée-ripée keu ureuëng gasien nyang gohlom sapeue-sapeue na lam gampông geutanyoe. Neuteuoh gasien lam gampông kan? Gasien tanyoe peureulée 10 meurumpok 5 gasien. Peureulée 10 ribée, na péng 5 ribée gasien. Meunyoe kaya, peureulée 10 ribée, 15 na i gobnyan. Meunyoe fakir, peureulée 10 ribée, payah mutang 15 ribée. Nyan takalon fakir. Fakir hana gét lam agama, miskin gét meunyoe ék tasaba. Kan nyan? Kaya gét lam agama, tapi beubeutôi kaya dermawan geutanyoe. Kiban dum dermawan tingkatnya, bék na saudara geutanyoe nyang miskin. Teukeudi na miskin, tabantu tajok modal. Nyoe pat na modal 500 ribée atau 5 juta, neupeugét bisnis. Peue neubuka keudè, peue kheueh neusewa blang, peue kheueh neusewa neuheun, nyang pokok péng nyoe beujeuet neupakèk keu useuha droeneuh. Singoh meunyoe ka ék neubayeue, neubayeue péng lôn nyan. Nyan meunan na ureuëng nyang seuôt-seuôt nyan pasti miskin. Hana salah tanyoe mandum, hana salah gasien, hana salah kaya. Nyang salah adalah cara geuta, cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi hana ayah, Nabi hana mak neuh ka meuninggai, tinggai bak apa neuh Abu Thalib. Masa ban lahé Nabi Muhammad, neujak peutawaf Ka'bah mulia, Abdul Muttalib peulingka Ka'bah, sidroe neubaca, "Shalla alaika." Abdul Muttalib peulingka Ka'bah, sidroe neubaca, "Shalla alaika." alaika. Nabi lheueh wafeuet ayah, tinggai sajan apa neuh, soe nan apa neuh? Abu Tha. Watée ka hana lé apa neuh, neujaga lé nék, soe nan nék Nabi? Abdul Muta. Nyang peulingka Ka'bah Abdul Muthalib nék Nabi. Nyang keujeuet uroe nyoe watée lahé cucoe geutanyoe nyang peulingkeue ayôn tacok tafaôi Nabi geupeulingkeue Ka'bah buet nék. Nyan bék tuwah-tuwah sagai lé nék. Asai ka lahé cucoe, muah, muah, buphet kulét keuh, muah bumangat asoe keuh, muah meutuwah, bahgia, malém. Ha? Watée lahé aneuëk teuh, beuna tamarhaban, tacok tafaol cuntoh lagée geupeutawaf Nabi lé Abdul Muthalib. Peue tabaca? Shalla alaikallahu ya Mustafa ya Saf Rahmani, alhamdulillahil ladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani, hadzal ghulama thayyibal ardani. Nyan lagée nyan tapaayôn aneuëk mak. Ngon seulaweuet. Bék tapaayôn ngon India. Kreh te ho, kreh te ho. Kreh te ho, kreh te ho. Paho me ya jao, apno me ho jao. Kreh te ho, kreh te ho. India barang. Nyang keujeuet até rayeuk aneuëk teuh sare goyang bak TikTok. Takheun, "Hai, bék gadoh ngon TikTok. Peue neularang kée, droeneuh roh jih neugoyang neupeuratéb kée." Keu lé aneuëk teuh. Tanya. Ngon seulaweuet tapubudaya peuratéb aneuëk ngon, insya Allah gampông geutanyoe nyoe ureuëng seulaweuet mandum. Lôn kalon peue nyang takheun seulaweuet jeuet geuh. Karena seuréng tapeuratéb aneuëk ngon seulaweuet. Alhamdulillah. Nabi óh lheueh neupeugét karakter droeneuh nyang gét, bahasa nyang gét, buet nyang luar biasa. Kemudian Nabi pernah neujalani teuntang mencukupi ekonomi. Nabi masa-masa muda, tiga keureuja, tiga usaha. Nyang di gampông geutanyoe, alhamdulillah, lôn kalon aneuk muda-muda geutanyoe pih hana brée keureuja, ya. Ya, nyoe na nyang gohlom kawen 30 thon bak gampông geutanyoe? Alhamdulillah, ha? Hana lom na nyang lewat 30 gohlom kawen gohlom bak gampông geutanyoe. Alhamdulillah. Ha, u yup 30 mandum ka lheueh meukawen. Pakon? Karena keureuja aneuk muda geutanyoe usaha watée uroe mantap, mantap. Kon awak weng chip. Na weng chip gampông tanyoe hana, pakon hana tu, bah hana teungku, pakon hana, karena hana jaringan teungku. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah, gampông tanyoe nyoe na hikmah mi. Hana jaringan lam gampông geutanyoe na hikmah. Aneuk-aneuk geutanyoe hana ituri inoe PUBG. Neuk, na katuri PUBG? Hana ipeugah aneuk. Neuk, na katuri Mobile Legend? Hana ipeugah aneuk. Hana ituri Mobile Legend aneuk geutanyoe. Hana ituri PUBG aneuk geutanyoe inoe. Pakon? Karena hana jaringan. Alhamdulillah. Geutanyoe nyang muda-muda na jaringan, pat tateujeuet jak bak keudè kupi. Aneuk geutanyoe hai teujeuet jak bak keudè kupi ka nyoe neuk. Pakon yo tajak bak keudè kupi, takot geudhôt lé yah teuh, kan nyo? Nyan aneuk-aneuk inoe. Aneuk palaén maôk, masya Allah. Iteubiet sigohlom meugreb, iwoe poh 3 malam. Ho ijak aneuk nyan, pat iduek bak wifi, bak kupi, bak kafe-kafe. Inan itimembak, imuprang, itembak yah ngon mak ai. Pakon itembak yah ngon mak ai, kalon bak abah ai, yah ngon mak ai teupe. Wo, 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 pap yah, wo, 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 pap mak ai kheun. Nyai deh. Dut, dut, dut. Oh, kacok kèe. Dut, dut, dut. Ka maté kèe. Dut, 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 dut. Ka habéh darah kèe. Ha, neu. Hebat. Na ituri Tuhan hana, na ituri Rasul hana, jeuet icara seumbahyang hana. Taneuk peugah ka klo punyueng i, ka kreueh até i, pakon hana tatanom yoh masa aneuk-aneuk watèe mantong ubeuet lagèe nyoe. Watèe ubeuet lagèe nyoe tapeuturi Allah, tapeuturi Nabi, gohlom ituri maksiet keu Allah, han kreueh até aneuk miet. Meunyoe ka kreueh até aneuk miet, apalagi ka keunong sabu, bakong, bermacam alat-alat mabuk, putôh urat mata, putôh urat-urat utak, han sempurna lé peumikiran aneuk geutanyoe. Justru aneuk nyan berani membunuh orang tuanya sendiri. Pernah kejadian, beutôi? Meuhan hana beurita aneuk poh yah. Meuhan ka hana beurita aneuk poh ma. Meuhan ka hana beurita aneuk seutubuhi anak kandung sendiri. Nyoe ka lahé dum masa jinoe. Nyoe kheueh peungaroh keucanggihan, keucanggihan uroe nyoe. Bèk tapeusalah HP. Kon salah HP, meunyoe salah HP, lôn tuan malam nyoe payah boh HP nyoe. Mak han jeuet pakèk HP malam nyoe, hana salah HP, hana salah PC bo'ok. Neuteupeue PC bo'ok? Po? Peudahai hana kolot cit tanyoe inoe. PC bo'ok nyang kuturi hai lôn teungku. Facebook, Telegram, WA, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok. Cukup jai inoe ka aplikasi-aplikasi untuk media sosmed, media sosial. Hana salah media. Meunyoe salah media, hana beuet i dalam jih. Hana salah TikTok. Meunyoe salah TikTok, hana ureueng malém rot TikTok. Teunyata uroe nyoe di luwa nanggroe le that aneuk-aneuk Aceh nyang hana pat beuet, hana pat meurunoe cara-cara seumbahyang. Deungon na gurèe geutanyoe hadir bak TikTok, uroe nyoe Abuya Jeunieb sendiri ka terjun lam TikTok untuk neurangkul umat bersatu. Meunyoe salah TikTok, hana hadir ulama lam TikTok. Beutôi? Masya Allah, ternyata bukan salah pisau. Akan tetapi, kita yang memakai pisau itu, entah ke mana kita pakai. Meunyoe sikin tatôb pruet gob, salah tanyoe. Soe salah, sikin peue tanyoe? Tanyoe salah. Meunyoe tacok parang, bak tatak gob, salah parang peue salah tanyoe? Salah tanyoe kon salah parang. Uroe nyoe na awak teumeunak bak TikTok, na awak peudeuh aurat bak TikTok. Salah TikTok peue salah ureueng? Salah ureueng. Logis tanyoe peumikiran. Bèk. Hai loading bèk. Meunyoe peumikiran geutanyoe, "Teungku, karya meu'en lam TikTok, peue teungku, teungku, TikTok." Beda pendapat watèe sistem dalam peperangan, tapi Nabi ikut pendapat para sahabat, walaupun Nabi lam kawan nyan mulia. Teuntang batèe Hajar Aswad. Untuk pinah batée Hajar Aswad peuduek bak Ka'bah inan meukarat-karat. Buroh lôn, lôn mantong nyang peuduek batée Aswad nyan. Kheun sahabat laén, "Bék, lôn mantong, ilôn sahabat leubeh toe ngon Nabi." Kheun laén lom, "Bék, bah lôn peuduek mantong, ilôn nyang pimpin prang." Dudoe neucok keumuslihatan lé Nabi, neucok ridak Nabi nyang peuet sagoe, neuleueng. Neucok batée Aswad nyan neupeuduek ateueh ridak, beuet saboh sagoe sapo. Nyan taeu cara Nabi untuk kompak. Geuyue beuet batée Hajar Aswad nyan mat saboh sagoe sapo. Padum droe? 10 droe. Dong padum saho, dua saho, dong lhée saho. Nyang pokok jih beuna mat, buroh mandum, nyan meunan nyang mantap. Bék pike keudroe sagai, keu ureuëng laén hana tapike. Istilah kaya geutanyoe, tanyoe kaya droe teuh sagai. Ureuëng gasien sampéng rumoh han mé taeu, han jeuet. Desya ngon Allah, leubeh-leubeh na aneuëk yatim lam gampông geutanyoe. Meunyoe ireumpok roh ie mata aneuëk yatim deungon seubab ieu nikmat geutanyoe seunang, tanyoe seunang desya. Pakon seunang desya? Deungon seunang geutanyoe dapat menetes air mata anak yatim yang disayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, bék lé lôn peupanyang. Bék lé tapeugah asoe kitab Badiatul Badiah nyan. Ngon jeuet kan? Nyan hikmah maulid ka lheueh tapeugah bunoe, ureuëng hadir bak maulid na pahala neubri lé Allah seulamat iman. Ureuëng baca seulaweuet neubri mudah raseuki lé Allah. Teumpat tabaca seulaweuet nyan jiôh dari bala. Alheueh nyan geutanyoe nyang meukhanduri singoh meusapat sajan Nabi, mandum laba tanyoe. Nyan meunyoe memang niet geutanyoe beutôi-beutôi, insya Allah lôn yakin nanggroe geutanyoe singoh akan leubeh makmu, leubeh kompak lom, walaupun niet teuh khanduri meulebihi daripada ureuëng nyang le. Karena seudeukah nyoe kon bak le hareuga. Meuseu meunoe cuntoh, na ureuëng kaya, gobnyan na hareuta geuh 100 juta, na ureuëng gasien hareuta gobnyan 100 ribée sagai. Pat ureuëng kaya 100 juta, lé ureuëng gasien 100 ribée. Geumeuseudeukah dua geuh. Geumeuseudeukah lé ureuëng kaya 1 juta geumeuseudeukah. Geumeuseudeukah lé ureuëng miskin bunoe 100 ribée 50. Soe le seudeukah dua geuh? Soe le? Peue le ureuëng kaya meuseudeukah, peue le ureuëng gasien? Le ureuëng gasien. Walaupun inoe 1 juta bunoe geujok, hana seubeurapa ngon 100 juta geumiliki. Mupat? Ureuëng gasien 100 ribée, 50 geumeuseudeukah, siteungoh tinggai. Soe rayeuk seudeukah siteungoh nyang tinggai, soe rayeuk ngon seudeukah nyang cukôp jai tinggai, biôk geumeuseudeukah. Soe rayeuk? Rayeuk ureuëng gasien. Nyan eu kan ka jaga sidroe. Hana peue mak, ya, mak beudôh ju peuim sinyak. Itu nyoe ka abéh acara tanyoe. Nyoe kon dakwah, pak nyang lôn dakwah lôn peugah. Meunyoe lewat poh 12, nyoe kon lé dakwah, tapi ka ilanya ureuëng. Nyoe meunan. Hai meunoe ka hana meuilanya geutanyoe nyang tuha-tuha, aneuk miet sayang deh, ka lé jamok inan. Kan ya? Ya, gra hai taculok lé, tasumpai lé abah hai nan. Ya, hantom peukeue pih. Eh? Dan silak aja krong deuh pulaén. Nya meunan. Jadi, nyoe ka seb lé dua rasa. Meunyoe taneuk peugah lom panyang, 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 panyang. Yang insya Allah bermanfaat bagi geutanyoe mandum. Ridha Allah, ridha Rasulullah, ridha Rasulullah. Nyoe beutôi-beutôi mak amai, ureuëng syiek lôn di gampông, peue na peukeue, Peuto, di gampông Peuto, nyan neuhamai nyang lôn peugah nyan, lôn jak keunoe kon lôn jak menggurui, bukan. Lôn hanya berbagi malam nyoe. Lôn peuingat keumbali untuk droe. droe peurtama dan untuk masyarakat-masyarakat lôn, syedara lôn nyang na disinoe. Nyan jamaah beuna treb sigoe, nyang maulid lagée biasa lé geutanyoe, lam gampông bék mupake-pake, han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh silaturahim. Hadis nyan muttafaqun alaih. Sepakat ulama hadis mengatakan, "La yadkhulul jannah qati'," yakni qati'a rahimin. Han tamong syeuruga ureuëng nyang meumutôh puta, yakni qati'a rahimin, nyang peuputôh tali silaturahim. Meubeungéh lewat lhée uroe, teukeudi maté, tanyoe han tamong syeuruga. Kheun ulama laén, bék takheun tamong syeuruga, bée syeuruga han tareumpok com. Awai roh tacom bée nuraka. Na'udzubillahi min dzalik, bék na lam gampông geutanyoe. Pakon lôn peugah nyoe, inoe rata-rata gampông lôn kalon kaco. Insya Allah gampông geutanyoe nyoe mandum nyan kompak sepakat. Amin. Amin. Gampông geutanyoe neubri rahmat. Gampông geutanyoe neubri makmu. Gampông geutanyoe neubri leubeh maju lé Allah deungon beureukat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولأستاذنا ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Rabbana, neupeuamphon kheueh desya kamoe nyoe dumna, ya Allah. Desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya hati yang tersembunyi. Amphon ya Rabbi bandum semua. Ya Allah, ya Rabbana, neupeujiôh bala nibak seukalian kamoe nyoe dumna. Bala bak donya, bala akhirat, neubi bèk rab u ateueh kamoe. Ya Allah, ya Rabbana, neuteurimong kheueh ibadah kamoe, seumbahyang kamoe, puasa kamoe, khanduri kamoe, laén nibak nyan mandum semua. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والنعمة والبركة والصحة والسلامة والسكينة والهداية والتوفيق والإحسان علينا وعلى والدينا وعلى مشايخنا وعلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat, saudara lôn nyang seiman dan seagama, lôn tuan rasa hanya noe keuh keumampuan nyang dapat lôn sampaikan nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Maka ateueh segala kekurangan, kesalahan, kesilapan dalam ucapan, kelakuan, tingkah laku lôn tuan malam nyoe ngon saudara-saudara lôn, lôn lakée meuáh 10 jaroe di ateueh ulée, bék wab deungon lôn langkah keunoe teupéh até ureuëng syiek kamoe disinoe. Hana maksud lôn untuk lôn sinde, hana maksud lôn untuk memvonis satu-satu orang. Hanya niat lôn deungon kehadiran lôn tuan malam nyoe memberi manfaat untuk manusia-manusia yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat untuk manusia-manusia yang lain, bukan menjadi penyakit untuk manusia yang lain. Harap maklum jaroe 10 di ateueh ulée, lôn lakée meuáh bila na teupéh, yang maksud bukan itu, hanya untuk berbagi malam nyoe. Kat mi peumeuáh, ayah teungku ka teungku peumeuáh. Alhamdulillah, adapun lôn tuan malam nyoe sangat bahagia, lôn peugeukeun serius, lôn serius malam nyoe, lôn sangat berbahagia berjumpa dengan saudara-saudara lôn di sinoe dan semua, mulai dari penyambutan, semua tentang senyuman, lôn sangat berbahagia, hana kureueng meubacut, teumpat pih sangat layak, bahkan luar biasa. Lôn sangat puas, alhamdulillah. Lôn meudoa kiban nyang seunang lôn malam nyoe beuneupeuseunang ureuëng gampông disinoe, ya Allah. Beugeupeuseunang keuluwarga geutanyoe lam rumoh tangga lé Allah. Nyan, jadi maksud jih peuta mandum geutanyoe beuneubi seunang lé Allah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Sigohlom tabeulom bi saleuem tameuseulaweuet sigoe trok keupada Rasulullah sigohlom tabeudôh. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Himbauan kepada masyarakat lôn, untuk dakwah malam nyoe ada dikomendasi, ya, ada dokumentasi video di YouTube channel Dakwah dan Doa. Ini channel yang dimiliki oleh ustadz yang bersama saya malam ini. Ya, tadi yang berdiri di kamera tadi. Ya, itu orangnya YouTuber itu. YouTubernya dakwah. Beliau tidak naik ke atas panggung, tapi berdakwah di bawah panggung lewat media sosial. Untuk dokumentasi malam nyoe, ya, boleh nanti diulang lagi di video channel YouTube Dakwah dan Doa. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Alhamdulillah, Allahu Akbar, astaghfirullahal azim. In asibtu faminallah, wa in akhta'tu faminni wa minasy syaithanir rajim. Jika benar yang aku sampaikan itu datang dari Allah melalui lisan guru-guruku, bila ada salah bodoh yang saya sampaikan, itulah kebodohan saya sendiri dan pengaruh syaitan laknatillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe bak lagu taeu si geututoe adat muda, Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu sidroe hana karu bandum seureuta. Bak geupeurasa mamèh lagoe na irama lagu dangdut. Pulam na jiboh lagu jiratoh ngon resep cinta. Rayu sireutoh cumburu beutroh sampe beubuta. Tamah lom rindu beuna tajam pulawok beumeusra. Neudeungoe mabök ulèe meuantok nyang landok-landok gila. Nyang ladôm geupiep rukok lipa. Oh lagu dangdut turot yub babah. Peue tapeulaku bèk tatarindu nyang kan-kan kada. Nyang ladôm teungku oh watèe ta-eu ureueng jih ka tuha. Kupon geukirém 'oh lheueh geusalén bak hadih ma.